Wénten 90 pandita lanang istri Siwa Buddha muput upacara puja Basmangkuram Bajrawakyam Brahmantaka Upatya ring Pura Dang Kahyangan Petitenget Kerobokan Badung. Upacara kamargiang pangepuk sastra agama Sukra Makemit Dharma Podesa Pusat, Pasraman Dharma Wasita, sané matetujon nglungsur karahayuan Buana Alit miwah Buana Agung. Pamargin puja Basmakurem Bajrawakyam sampun kamargiang salami petang warsa, saha kawitin saking warsa 2014, sareng warsa 2018 wantah pinaka upacara sané kaping 13. Paglingsir pangepuk sastra agama Sukra Makemit Dharma Padesa Pusat, Ida Pranda Jelantik Wayahan dauh maosang, puja Basmakurem Bajrawakyam ring Pura Dang Kahyangan Petitenget Kerobokan Badung madué tetujon nglungsur karahayuan Buana Alit miwah Buana Agung. Wantah nyuciang Buana Alit lan Buana Agung, pangrastiti punika wénten tetujon sané mabuat mangda jagat Bali Nusantara puniki raos dagingipun dagdag rahayu, labda karya sida sidaning don. Penasihat Petitenget Festival miwah Upasabha Désa Adat Kerobokan, Ida Bagus Sudiksa maosang, Pura Petitenget pinaka silih tunggil genah Dharma Yatran Ida Dang Hyang Dwijendra. Upacara puja Basmakurem Bajrawakyam sané kamargiang wantah pinaka cihna bakti majeng Ida. Pamargin upacara taler mapaiketan sareng pamargin Petitenget Festival ring tanggal 12 kantos tanggal 16 Séptémber sané jagi rauh. Kegiatan inilah kegiatan yang bersifat positif. Dan kebetulan kami didampingi oleh Bendesa dan Ketua Umum Festival Petitenget. Mudah-mudahan beliau memberkahi baik sekala dan niskala kerahayuan jagat. Bendesa Désa Adat Kerobokan Anak Agung Putu Sutarja maosang, upacara sané kamargiang puniki pinaka cihna bakti majeng leluhur. Pura Petitenget ring pangrencanaipun jagi kabecikang tanggal 4 Agustus sané jagi rauh, saha salanturipun ring bulan Séptémber warsa 2018 jagi kamargiang Petitenget Festival. Dan kami Désa Adat Kerobokan sangat nyambut dengan antusias, dengan diikutsertakan prajuru désa, klian, banjar, bahkan krama Désa Adat Kerobokan ikut juga melaksanakan kegiatan penglukatan ini. Ketua Panitia Petitenget Festival Anak Agung Bagus Bayu Joni Saputra, ngajeng becik saha rumasa bagia santukan puja Basmakurem Bajrawakyam sampun prasida kamargiang. Upacara puniki wantah pinaka panglukatan majeng Buana Alit miwah Buana Agung. Ring pamargin Petitenget Festival bulan Séptémber, wantah nganggén logo buto ijo. Buto ijo puniki wantah sané ngemit pecanangan Dang Hyang Nirartha, ketah taler kuningin Dang Hyang Nirartha, sané nglinggiang pecanangan Ida ring genah irika. Antuk logo buto ijo puniki wantah ngutamayang festival spiritual. Antuk punika pamarginé ngunggahang unteng Festival Petitenget Kerobokan Art dan Spirit warsa 2018. Sapunapi nguningayang indik taksu Désa Kerobokan, spirit Désa Adat Kerobokan sajeroning nangiang seni budayaipun. Mengangkat seni. Jadi seni bisa hidup dari pariwisata. Dan yang terakhir harapan kami adalah bagaimana destinasi Petitenget yang sudah tercantum dalam SK nomor 36 bisa disupport penuh dan kita bisa mendatangkan turis baik mancanegara maupun Nusantara. Anak Agung Bagus Bayu Joni Saputra ngwewehin, parikrama puniki taler sajeroning nangiang malih kawéntenan Kerobokan pinaka pusat seni. Ring Petitenget taler pinaka power antuk nganggén konsép Amerta Segara, ngamertaning buana. Supiatna.